Tata ana ki te 40% o Ngai Māori he kaitūwao, ā, ko Ngai Tatau anō hoki te iwi kaha ki te whakatūwao i a tātou anō ki ngā mahi hauora, toko i te ora, me ngā parekura. He mea whakamiha tēnei e te Minita Tuarua i ngā take tūwao, e Hekia Parata i te rā nei. Anei te pūrongo a Ngāhuia Wade. Hekia Parata. Hekia Parata, Minita Tuarua o te Hapori me ngā Ringa Hāpai, he ringa hāpai hoki. Nui ngā mahi a ēnei momo tangata, he, he kaingākau rātou ki te āwhina ētahi atu ia rā, ia wiki, ia marama, ia tau. Kia ora, how can I help? Koia nei te wiki hei whakanui i ngā ringa hāpai, kai te Whare Taonga o Pātaka te Minita ki te hāpai. Richard Parker has some beautiful ceramics on display here. Pēnei i ngā kotahi miriona tāngata o Aotearoa nei, Kei te whakapau kaha te Minita. Mai i tupu ana i te wā kāinga o Ruatōrea, ko taku kōkā e akiaki ana mātou kia haere ki te, ki te āwhina, ki te oreore ki ngā marae o mātou. Hei tāpiri ki ngā manomano i tautoko i ngā iwi o Ōtautahi i tēnei tau, E 5,000 anō ngā kaihāpai ka mahi mō te kore utu, hei te whakataetae mō te Ipu Whutupaoro o te Ao. Me mihi au ki a rātou katoa ēnei momo tangata mō ā rātou āwhina. Mihi nui rawa atu. Ā, ko tēnei wiki te wiki mō te whakanui ēnei tāngata, engari kei te mōhio tātou ia rā, ia tau ka, ka pēnei ngā mahi, nā reira me mihi whakanui rawa atu ki a rātou. See how simply this is done. Ko te wero a te Minita ki te tangata rapu mahi, māu anō hei whakapakari i a tātou. Ngāhuia Wade, Te Karere.